Pamiarsa, rauh mangkin pangrauh wisman wiadin domestik sampun nyansan ageng ka Bali sinarengan ring penedunan kasus corona. Kahanan puniki taler nguduhang para angga jasa fasilitas pariwisata mangdane sayan nglimbakang inovasiipun. Sasampun ngutsahayang makudang-kudang pamargi minakadi vaksinasi tur nglaksanayang protokol kesehatan, rauh mangkin pamekasipun krama ring Bali sampun sayan ngrasayang penedunan pawatesan ring panguntat masan pandemi. Napi malih wisata ring Bali sane sue kaon, tur rauh mangkin sampun mawali nglimbak. Nyelehin kahanan inucap, akademisi Doktorandes Ida Bagus Putu Puja maosang, para angga sane nyiagayang jasa fasilitas pariwisata ri tepengan mangkin patut nincapang inovasi, sakadi ring baga pelayanan, produksi sane kaasilang, tur maning patut kajangkepin kreativitas miwah nglaksanayang promosi nglintangin media digitalisasi. Tetujonnyane mangda wisatawan kedaut tur marasa degdeg antuk rauh mawisata ka Bali. Fasilitas ya, pariwisata itu memang diperlukan adanya suatu inovasi-inovasi gitu ya. Seperti apa? Ya, seperti misalnya, inovasi itu dalam kalau akomodasi gitu ya, bagaimana umpamanya dari pelayanannya gitu ya, dari produk-produk yang dihasilkan, atau mungkin secara fisik juga gitu ya, perlu adanya suatu gini, mencari kreativitas gitu ya, yang mungkin yang belum ada gitu ya, akhirnya ada gitu ya, dan itu perlu ada suatu promosi tentu, dengan gini, apakah melalui media sosial atau digitalisasi yang sekarang gini ada gitu. Ida taler ngwewehin pikedeh SDM ring Bali antuk makarya ka dura negara kantun akidik, mawinan kantun akeh lulusan pariwisata sane milih makarya ring desanipun. Napi malih ipun kapialang nenten waged mabasa asing sane kadadosang pikobet antuk makarya ka dura negara. Made Risma, Bali TV.